Hey guys, welcome back to my channel, and today I'm here with Nitro Immortal, you know. Guys, go over to him YouTube channel, go subscribe, Nitro Immortal and Blue versus Nitro. Yeah, Team Nitro. Brawling outside. So, yeah, from unu see mi round here, so unu know seh mi up to no good. Mi over Nitro's house and mi a go mek Nitro treat mi extra special. Like, feed mi, you know, and just, you know, just compliment mi. Yeah. Yuh haffi mek it look like seh mi and yuh been a communicate. Just a go do some stuff fi get dem reaction. Mek we start the video. So guys, mek we start the video. But yeah, you know, from when more come. A long time yuh fi forward cross. Cause call and yuh link up, yuh just seh, yo, we connect up. Yuh know the situation. So everything up though, a long time mi nuh see yuh, you know. From mi move from Clarendon. Every minute mi deh pon yuh Instagram, mi just a look. Just a look. Mi drop couple video deh, man. Couple place. See, yuh just sweet, yuh sweet bad, sweet bad. Yeah. Yeah, man, she seh yuh get pick up. Oh God, watch it, right in it. Yeah, man. How I do? Yeah, you just always me, you know? Come on yourself. Come on yourself. Come on yourself. But yuh just separate yourself. Yes, I will go. Yeah. Crime time. See your face, man. Quiz it. Oh. No, sir. Yuh can go and sort out mi thing from the message. Yeah, yeah. Yo, yuh nuh easy. Yuh nuh easy, you know. I seh yuh gwaan. Yeah, man, mi see it, man. Remember seh 3 o'clock Saturday, see? What? 3 o'clock. What? What? No, a something mi and him did a talk about. Oh, sorry. Oh, Andrea, Andrea. What? See, see, yeah. Nuh bother with it, yeah. Alright. Hold up the thing, you know. Alright, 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 alright. Mi a go easy. Mi see, mi have little risk, 'cause the razor deh. We nah. How that code? Like, mi a wonder too, what kind of code? How that code? Yeah, let mi laugh. Yeah, you know, yo, stop that, man. Yo, go for a reach. Love your nails. Stop, man. Mi a go fi a glass here. Aww. See mi? Wait, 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 you want? No, yuh sit down, babe. Mi do that, man. Yuh sit down. Yuh sit down. Relax. Razor. And be a gentleman. But mi a seh, be a gentleman. Yuh see mi? Teach him about hospitality. I want buckle, you know, you can. Yeah, just good, you know, she don't need one cup, you know. She don't need one cup, you know, buckle can do. No, man. So yuh can't mek mi get. Oh, we nuh have wine too, though. Mi nuh love wine. No, I just come here and listen up. No, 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 we nuh normally load up things like that. Like, you know, we just load up what? What no, we reason like every now and then. Him ask like relationship question, 'cause mi know him will ask dem thing deh. No, like we reason every now and then. So mi ask if him ask the relationship because dem younger, so mi ask unu sound close like a some mentorship. No. Sound close. Yeah, reason with him, man. That's why mi take relationship serious, you know. Mi never know seh I sound close. Mi never know seh I sound close. I would text every now and then, but you know, no, no. No, that's why mi ask you, 'cause see, mi take relationship serious, so mi wonder if you inna head a tell him some things, no, a teach him, 'cause mi know yuh stay. 'Cause mi know yuh tan, yuh a go tell mi bout mi friend dem this and that, and yuh want mi fi tell dem fi be loyal and tell dem fi. So yeah, skin up your face. Oh, yeah, Razor, what's do it now? Throw the juice fi her. No, man, mi do it with it. Hold it, hold it, hold it, hold it. So none a the cup dem nuh clean? Hmm? None a the cup nuh deh clean? Mi tell yuh, yuh know how yuh treat mi, yuh know. Ah, it's still so. Sorry. I waste a glass that, you know, 'cause she got the shape of the bottle. Like, how I go and babe? Sorry, I'm tired, Nitro. I'm tired, I'm hold it for you. Feed me. Nitro. What the fuck side is? Yeah, you got Oh, I'm tired. It nuh personal. My girl, but just you want to feed me. Inna the flirtatious vibes, Alright, yeah, yeah, hold it, hold it, hold it. No, hold on, pause. No, hold on. Hold it. Pause the hell, yeah, it is so. The flirtatious vibes you give me about feed me. What the freak, what you? Yes, mi know seh some mi voice soft. Yo, you know what? Yo, give me that. Just like it, mi juice. Mi seh, why yuh go fi your Yo, drink out of this. Out of the glass today, why yuh have to go fi that? Hmm? No, it not that. Yo, she can't drink. Wait a minute, sir. She can't drink out of this. God damn, him is a guest, you have to treat the Brother, it's a bottle. Everybody, every Jamaican can buy him. Yeah. You know what I'm saying? Yo, watch out. Later we talk about that still. You see? Yeah. So, Razor, I don't know personal, bro. You know good. I don't know personal, bro. Sis and bro can reason. Nothing wrong with that. Reason. Reason. Nitro, wa, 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 wa. I don't know. What you do so? Yo, yuh waan come over here so? Yuh waan come over here so and give mi over this? Yes. No, but nothing wrong with that. With you. Nitro, mi never know seh yuh have so much earring pon yuh hand. Him earring, every man earring and sister earring. No, wait, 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 wait. Pause. Hold on, hold on, pause. Hold on. What yuh notice? Di man ear pon him hand. Realize seh mi pants match him shirt, hmm? Yeah. Nah. No, man, no. Yuh a do too much now, bro. Yuh a do too much, yuh a do too much now. Yuh a do too much now. Yuh know what mi realize? Mi text and tell yuh fi wear that shirt that yuh put on. Yeah, like, yeah, see, yuh like the tea. No, mi need fi see text dem weh yuh send. Babe! Excuse me! So, yuh one a dem man, dog. So Nitro, Nitro, what the hell? Hmm? Why she a text yuh? It's not personal. Nobody mek mi start talk loud, yuh know. What your problem? Something wrong with you? A wah gwaan? Get up from here so and come over here. So what your problem? Yuh not Sit down. Yeah, no, this man ear pon him hand. Sit down, sit down. Mi never see any of this ear pon mi hand. Angel, Angel. Yeah. Nitro, put on the water glass. Put it down. She not thirsty. Put it down. No, mi thirsty. All of this. See, yuh have something. Yuh just put dem now work. Stand up. Oh, come here. Yeah, man. Nitro. Oi, sit down! Stop. Stop, Orin. Stop. Dog, what happen, dog? A disrespect that to mi face, bro. And shake to mi face like, what gwaan? Yo, mi tell yuh seh nothing personal, bro. Nothing personal. Sit down back deh. Sit down back deh. Alright, watch out now. Watch out now. Yuh want this? Yuh want that? Yo, yo. No, mi a throw, mi a throw away. Yeah, yuh a throw away. Nitro. Same way, same way. Yo. Where is your phone? Where your phone deh? Where your phone deh? Because we see what kind of conversation yuh nah have. Chill. Just take one of dem. What kind of conversation yuh nah have? Yuh nah have conversation. No, what yuh know? Yuh text him and so when yuh have text him and a want so. Is that a male best friend? Why yuh fi tap yuh eyes over here so, yuh know? So what, mi can't have friends? Yeah, yuh can't have friends, but yuh talk about text yuh and tell yuh wear the shirt. Which shirt? How she know about your shirt? Bro, bro. Oh, she know your clothes dem, like yuh send her picture, outfits and ask her what she wear. So she watch mi video dem, she live pon mi page. She live pon mi page. Upon the video dem, she said she watch mi video dem. She watch mi video dem. Why yuh shorty? Yuh see mi? Why yuh shorty? 'Cause yuh have a lot of explaining fi yuh, and that mi a tell yuh. Mm. Brother, how can I style that? Mi fi see mi phone, because first mi know seh yuh. Yo, no, yuh nuh fi a gwaan upon mi. Mi never know seh. No, mi see one. Yuh see that? No, she see mi mek what? Tap yuh eyes. No, she see what mek what? We need fi see your phone, dog. Blue, just calm down. Brother, we need fi see your phone, dog. No, she see what mek what? What that mean? What that supposed to mean? No, she see what mek what? No, no, we don't, we don't, no, everything, everything, alright, everything, everything, everything. Hold on, hold on, sister. Sister and bro, where the phone? Alright, everybody sit, mek mi talk. Just relax, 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 relax. Relax. Mek she see what mi, what she a seh, mek she know she see why. No, she see why. No, she see why. What? No, she see why. What? I really kiss some thing up there, man. Baby, that I really look kiss up there, man. Yes, sir. Yes, sir. No, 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 no. I feel like you harass. I feel a woman never. I kiss him, no. A yuh brother that, yuh know? Nitro, stop. Yo. A yuh brother that, yuh know? Yo. Mi tell everybody seh a mi brother that, yuh know, yeah. Nitro, stop now, what wrong with you? Yo, mi come, yuh know, yo, come in. Chill, mi sit down over here, so I want to hear. Serious phone. Serious phone. Nothing inna mi phone. Nothing inna mi phone. Just the one. Nothing inna mi phone. One stay away. Then I Yeah, what? Yo, get up. Easy, man. Get up, get up. Get up. Get, yo, we ready, yuh know. Angel, how are you, man, yo, sir? All right, then. You can't stay, mi gone. Mi gone. Look what, look what yuh try. Nitro, Nitro, yuh can't control yourself. Rate that dog, right? John, my dog. Then why yuh push? Raise a bit, feel it in your face, in your face. Dog, yo, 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 Alright, a prank, a prank, a prank, a prank. A prank. A prank. No, a prank. A prank. Let that. Yeah, Blue kiss after. Yeah. I'm sorry. Yo, let me see message. Let me see message. Mi nuh send no message. Mi nuh send no message. Let me see. Yeah, mi number. Yo, brother, we nuh even have no number, we nuh text no nothing. A prank. So how she know what yuh a go wear? And that mi a seh. Come here. Come here, Angel. Hold this. Let me. Yuh know, so man fi just wake up yuh with a juice. Yeah. Thank you, my G. Yo, it's, yo, yo, mi cringe, yuh know. Yuh see, mek mi have to wipe up all yuh skin. Cause yuh this minute, yo, my girl, yuh know. So, what yuh must seh? Team who? Mi can't believe seh yuh betray mi like this, Angel. Oh. Jesus God. Guys, mi know unu enjoy that. If you're new to my channel, welcome. If you're there a long time, thanks for your track the journey with me. Don't never say kiss after no man again. Oh, come on. No, watch out now, blow that kiss after no man, yuh know. Yo, yuh a little princess, I'm gonna play when it come to you, yuh know. Oh. You hear? And if yuh have Indian jing bang dem around, yo, yo, no play, yuh know. Guys, bye guys. Yo.